Dawite kiangah i kha i zuak thei diam? Dawite kiangah i kha i zuak thei diam? Hih dotna a tomin ah a dawng ding hi lehang thu nih mah hong suak ding hi. Thu masa ah zuak thei, thu nihna ah zuak thei lo. Yes or no hi lo in, yes and no hong suak mai ding. In hih zuak thei, zuak thei lo cih tawh kisai i et ma-in ah a thu dang khat ahi Lai Siangtho sungah hih tawh kinaihuai thei pen bang om hiam cih a masa in ah en phot ding hi hang. Lai Siangtho sung i et ciangin ah a diakdiakin mun nih en pak lehang, Korintu masa a lian 6na sungah mi khat in ah a pa zikik mawhpih hi. Tua a mawhpihna thu tawh kisai pawlpite in a thei lo hi lo napi uh bangmah cih lo in ah kisialhpih zasop uh hi ci hi. Tua thu Paul in ah a gamla pek pan a, a gamla pek a om ahih hangin Kha Siangtho in theisak hi ding ven, tua thu thei, a theih ciangin ah lai-at in ah tua a pa zikik tawh a mawhpa ahih leh a pumpi dawimangpa khut sungah ka ap hi. A kha ahih leh ni tawp ni ciangin ah nuntak tawntungna, nuntakna ngah kha ding hi ci hi. Hin dawimangpa khut sungah a pumpi ap ci-in ah a mipa amah le amah ki-ap hi loin, pawlpi makaipa in amah pen dawimangpa khut sungah ap ci hi. Tua dan mah in ah Timote masa a lian 1na, Timote masa a lian 1na a neu 20na en lehang zong bang kimu thei hiam cih leh Paul in ah tua mite lakah ci, mi a nawngkaisak honkhat a om hi. Tua mite lakah Hymenaeus le Alexander te a kihel uh hi. Pasian kosiatna thu a hoih lohna a theih nadingun amaute Satan khut ah ka piakhia hi ci hi. Tua hin pawlpi sungah om uh hi leh kilawm hi, hih tegel. Tua mi nih tegel pen Pasian deihna tawh kituak het lo a gamta uh, Pasian nasemte nawngkaisak uh hi leh kilawm hi. Tua ahih manin bangci, Pasian kosiatna thu a hoih lohna a theih nadingun Satan khut sungah ka piakhia hi ci-in ah Paul in tua bangin na na gen hi. Tua hin tua tegel en pak lehang Paul in ah a pa zikik tawh a mawhpa Satan khut sungah piakhia, hih pawlpi a buaisak mi nihte Satan khut sungah piakhia cih mu thei hi hang. In a huam le hih tegel le tua ciangin ah tua hun lai-a pawlpi paiziate i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, hih thute pen pawlpi sunga khalna a kipiaknate hi. Siate in ah hih pawlpi thu umte lakah mawhna sungah a kibual khatpeuh, Pasian deih lohna a sem a, a kisik kik nuam lo, a kihilh thei lote a om a leh tuate pawlpi panin ah tawmvei hawlkhia uh hi. A kisik kik uh leh a kisik kik peuh ciang maw hong kileh kik thei ding. A kisik kik kei vua leh lah a tua ci suak ding a pawlpi pan a kihawlkhia hi a, tua bang a pawlpi pan a kihawlkhiate pen Satan khut sungah ap ci-in ah tua kammal a zang uh na na hi hi. Pawlpi ahi Jesu Khazih i pumpi pawlpi, tua Pasian mite kipawlna pawlpi sung pan a a pualam a lawnkhia, hawlkhia cih pen Satan khut sungah ap cihna hi pah hi. Tua hi in church discipline, mate pawlpi tawh kisai khalna piaknate a gen hi a, pawlkhat pen Satan khut sungah ap ci-in ah hih bangin ah mu thei hi hang. Ahi zong Lai Siangtho sungah i muh theih lian loh khat pen bang hiam cih leh amah le amah Satan khut sungah va kipia cih pen Lai Siangtho sungah mu lian lo hi hang. A diakdiakin ah hih thu pen koi pan a hong kipan diak a, koi pan a hong minthang hiam cih leh AD 400, 500 kim pawl in ah Theophilus a kici Adana khuami Turkey gam a om mi khat i tungtawn a, tuapa tungtawn pan a hong minthang khia hi. Tuapa in ah bang hih ngei hiam cih leh khatvei huhna kisam lua mahmah ahih manin ah Satan kiangah va pai hi ci hi. Satan kiangah va pai huhna a va nget leh Satan in ah Jesu nial in, Jesu na nial a leh nang i deih teng kong sepsak ding hi ci hi. Tua leh aman zong Jesu nial a, ama deih teng sepsak ci-in ah tua bangin ah tangthu na na om hi. A man taktak lian hiam, a man taktak lo hiam cih koi danin ah limtakin zong ki-prove thei om tuan kei in. Ahi zong tua tangthu pan hong pai toto hi a, amah le amah Satan khut sungah va kizuak cih dan tua kammal tua kipan kizang toto hi ci-in ah gen uh hi. Tua hi in ah, den a i gen, kizuak thei. Tuate a nihna kizuak thei lo cih tawh kisai yes and no, a yes lamsang tawh kisai hi zong, a no lamsang tawh kisai hi zong, i et nadingin ah bang thupi hiam cih leh zuak cih kammal koici banga kizang, i zatna tungtawnin ah yes and no a phi mate, tua mu thei ding hi hang. In a yes lamsang en masa lehang, Satan khut sungah i nuntakna, ahih kei leh i pumpi kizuak thei mah hi, a ci lam in ah en masa lehang kizuak thei mah hi. Bangci, bang i cih ciangin ah kizuak thei hiam cih leh, heu Satan, hih ka pumpi nang a ding hi, nang a ding kipia ing e, hong lei o, bangzah tawh hong lei ding hiam cih lamsang bel hi zaw lo in ah, mawhna sungah kibual in, Pasian deih loh, Satan deihte ci mai ni, mawhna sungah kibual in Satan deih bangah gamta in, tua dingah kipiakhia, mate, tua dingah nungta, nungta, tua pen Satan khut sungah kizuakna khat hi cih tua i phawk ding. Ahi zongin kizuak cih hangin ah, a zuakna thaman, ahih kei leh bangzah tawh kilei cih hi lo zaw a, a tua pa, a tua nu, a lungsim khempeuh tawh tua mawhna sungah a kibual dinga, a kibual dinga khentat kipiakhia ahih mana kizuak a ci hi hang. Tua ciang a langkhat lamah kizuak thei lo cih lamsang tawh kisai en lehang, bang mu thei hiam cih leh Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah i nuntakna pen ei a hi lo hi cih mu hi hang. Pasian bekin nuntakna la thei a, Pasian bekin nuntakna pia thei hi cih Lai Siangtho munte, Lai Siangtho mun tam simsim ah mu thei hi hang. Tua ciangin ah Pasian phalna om lopi-in Satan in kuamah bawlsia thei lo ahihna zong Lai Siangtho sungah mu hi hang. A diakdiakin ah Jobah Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua ciangin ah Satan tungah Jesu gualzo den, Jesu in ah Satan tungah thu nei zo den zaw ahihna Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tua ciangin ah Korintu masa lian 4na bang en lehang, Satan in pen mi mittawsak thei mah hi ci, kha mittawsak thei mah hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho in tua Satan in mittawsakte vaksak thei hi ci-in ah, khuamial kimlai khuavaksak thei, khuamial tunga vangliatna a nei tua khuavak Pasian in a sepzawhna thu hi tengah mu thei hi hang. Tua ciangin ah Lai Siangtho gentehna in Johan a lian 12 a neu 31na bangah Satan in ah hih leitung khuamial uk a kicih hangin ah ama i ukna, ama i thuneihna khempeuh zong Pasian phalna ciangciang bek ahihna Lai Siangtho sungah Daniel lian 4 a neu 17na bangah mu thei hi hang. Tua ciangin Topa Jesu leitung hong vak lai-in dawi gilote, dawi lutte tawh a kituahnate bang en lehang, Topa Jesu in khatvei beek hawlkhiat hak zong sa beek lo hi. Hih tantanin, hih kankanin, lei khawng tuanin, pangbet gawpin, sawt gawpin, a sawtna ciang hawlkhia zo pan cih bang om peuhmah lo hi. Hawlkhia ziau maw, ahih kei leh mun pawlkhatte bangah a dawi ngiat in ah, hell gamah hong khuk nai ken la, hua tengah hong lutsak zaw ve, huate vokte sungah hong lutsak zaw ve ci-a a dawite in ah khuan a na ngen zawsop uh na na hi hi. Tua hi in Jesu in haksa sa peuhmah lo, dawite in khuan na na ngen zawsop maw, ahih kei leh Jesu in paikhia vo ci ziauziau lel a, Jesu thu a mang uh hi. Jakob lian 2na bang en lehang zong, Pasian min a zak uh teh dawite lau in ling uh hi ci-in ah gen hi. Tua hi in dawi in ah Pasian zo peuhmah lo, Pasian i thuneihna ciangciang bek ah na a sem thei hi a, Pasian in a phal a leh zong dawi i bawlsiatna a thuak mi tampi tak om ding a, tua ciangin ah dawi in a mit a tawtsak zong om ding a, tua ciangin ah Pasian phalna a om a leh zong a pumpi a thah zong om kha mai ding hi. Ahi zongin Pasian phalna ciangciang bek dawi in a sem thei hi a, Pasian in a phal kei a leh tua pa tua nu tungah dawi in a khut nga thei lo hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua ciangin ah mi khat Pasian in ah a pumpi, ahih kei leh a nuntakna, a leitung nuntakna a su ding a, a laksak thei ding a, a phal phial hang, tua pa tua nu i kha tawh kisai dawi in bangmah cih thei lo ahihna zong mu thei hi hang. Luka lian 12na bangah Topa Jesu in bang ci, na pumpi uh hong that thei a, tua ban bangmah cih thei lote kihta kei un. Na pumpi uh hong thah bek hi lo a, tua na kha uh, na sih khit ciang na kha uh hell sungah hong khul thei pa kihta zaw un ci-in ah dawi sangin, leitung mite sangin Pasian ngiat i kihtak zawk ding Topa Jesu in hong gen hi. Tua hi in tua teng bilbial i et khit teh, dawnna le thukhupna bang gen nuam i hiam cih leh, i nuntakna dawimangpa ding i zuak thei hiam, dawimangpa khut sungah i zuak thei hiam? piangthakte i hi a leh a diakdiakin ah kizuak thei lo hi. Johan masa sungah bang ci, na sung vua ompa pen a pualamah om na khempeuh, vangliatna khempeuh sangin ah hatzaw vanglianzaw hi ci hi. Tua ahih manin ah i pianthak nak leh ei nangawn pen ei a kihi nawn lo in ah Kha Siangtho a kihi ta ahih manin en i zuak theih nading thu om lo hi. Kha Siangtho deihna i zuih ding bek om hi cih tua i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Piangthak lote ahih vua leh Pasian phalna ciangciang dawimangpa in na sem thei a, a kul le a ut le zong Pasian a phal le tuapa tuanu sungah dawi lut in ah va teng thei lai hi cih zong tua i phawk dingin gen nuam hi hang. Piangthak khin napi a mawhna sungah kibualbualte ahih leh thu nih ngaihsut ding om hi. Piangthak takpi a nungtolh ahih a leh mawhna sungah a kibual hangin a lungsim tawngah a pianthakna Pasian mah lunggulh dinga mawhna a bawl ciang kisuang veve ding hi. Ciah kik nuam ding hi, a puk hangin tho kik ding hi. Tua ciangin ah piangthak cipong a piangthak lo ahih a leh tuapa tuanu ahih leh bel mawhna sungah bual kikin, bualbual in ah bualtan suak in ah Satan khut sungah heu hong kizuak i ngei tua zang piau a va cih lian lo hang a va ki-ap mai zong a om kha ding hi. Tua hi in piangthakte a ding ahih leh lau nading om lo a, piangthak lote a ding ahih a leh lungmuan nading khat zong om lo hi. Tua hi in dawite kiangah i kha i zuak thei diam? I kha a nei Pasian hi a, Pasian Topa Jesu a umte, a piangthakte i hih leh ama kiangah tungin, piangthak lote ahih a leh dawimangpa kikholna ahi hell gamah tung ding hi. Tua ahih manin ei thu tawh i kha kuamah in zuak thei lo hi hang. Pasian i khut sungah om hi a, a dikte, Khazih sisan hangin diktansakna hi a ngahte hi leh Pasian tawh tawntunga om dinga, tua lote ahih vua leh hell gamah a tawntungin ah thukhenna thuak ding uh hi. Dawimangpa khut sungah kizuak ding cih tua khate dawimangpa tawh thukhenna a thuak khawm dingte uh hi cih tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.